Parabor ken kapya ken ni Kristo. Imbag ken nabendisyonan tayo amin kakabsat. Welcome iti daytoy nga aramid tayo. Iso iti pakaidayawan ti Apo ket naimbag manen naimbag nga rabi iti amin kakabsat. Ket pagsasaritaan tayo iti sarita ni Apo Dios ijay San Juan kunana ijay San Juan 11:25 siak ti panagungar ken ti biag kinuna ni Jesus ti siya sinuman ang mamati kanya uray numatay agbiag tupay ket itapik tayo itat nga gundaway ket isu daytoy Jesus our brand new life. He is the resurrection and the life. So before nga irugitay daytoy kakabsat italik tayo man ken ni Apo Dios daytoy nga aramid babaen iti maysa nga kararag ket awagak man ni Sis Marjorie tayso na iti mangidalan iti daytoy nga kararag. Pagdumog tayo nga kakabsat ket intay agkararag. Amami nga man nakabalin amin si kaapo iti Dios nga naimbag ken pagkabwabuan iti biagmi. Apo gyamang kami ti daytoy nga oras kami agsasarita Apo Dios maipanggep ken ka ket dawatan mi Apo iti presensyam ipaay mo kuma Apo Dios iti nasantuan ni Espiritu nga isu iti agtignay itatta nga gundaway Apo Dios. Dawatan mi iti panangidalan mo kada kami ket bendisyon nam Apo Dios digiti kakabsat nakakadwa mi itatta even it internet connection mi o God, stable kumalatta. Kan oray digiti kakabsat nga agbibuya iti daytoy nga programa o Lord. We pray that you will also open their eyes and their hearts and their mind o God tapno ti kasta ket nakasagana da nga umawat kadagiti mensahem tatta nga rabii. Lord, italik mi nga rod kang kadaytoy, isublimi kang kaapo iti kangangatuan niya panagdayaw ti panagyaman mi agyaman kami unay. Daytoy Apo ti kararag mi tinagan na po mi Jesus. Amen. Amen. Okay, praise the Lord. Sis Marjorie ket itatta nga gundaway ket kuman nga i-introduce kada kayo iti kakadwa kay ditoy nga isuda gitoy ket baled couples ngamin daytoy na isang sangayan unique kunana nga rod nga dagiti nga kakadwa tayo ket couples isu nga dagiti naasawaan makarelate daunay so nga san ko nga bayagen DJ nangidalan iti kararag itatay ket kuman nga introduce isuna ket maysa nga ina ket isumet iti asawa isuna ket maysa nga optometrist ket I introduce you Marjorie Sagusio. Sis, ket baka dakayat mo nga kablaawan, contacts, digiti agbuy-buya, tatake nagdingdingig. Yes, naimbag-arag tayo amin kakabsat. Welcome kayo amin nga agdengeg. Stay tuned. Good evening kada kayo amin nga contacts me iti dumalneg kastapay digiti agdengdengeg ita Manila ken daddo man pa lugar. Praise the Lord. Ket ti sumarunong awagap may nga panelist med may samanen nga ina sunak ket addaan iti dua nga anak ken talagang sunak ket napinget nga agserserbi ken ni Apo ken iti trabaho na itatta nga agdama ket agububray sunay J. Field Rice. Awagak nga rod ni Sis Anilin Alibuyog. Sis. Thank you, Brad Aldwin. Naimbag nga rabii kadagiti amin nga naka-tune in kadati Lifeline topic review tayo itatta. Kakabsat
dito'y MMSU kayat kuman nga kablaawan dagitoy estudyante nga nagsublin iti face to face da, and we are so excited nga makita na kayo ulit, and dati pinagkakadwa tayo itata ditoy topic review sapay kumata itultuloy tayo nga agiin nadal kadagiti sasaon ni Apo tana dagiti sasaon na ket isu ti mangted iti biag ti tunggal may sa kada tayo. Good evening, everyone. Praise the Lord, sis Ani. Kat last but not the least, iti panelist tayo itata, ket may isang ama, isuna ti asawa ni sis Ani. Isuna ket isuda ket addaan iti duang anak, ken agupubra isuna ijay Mariano Marcos State University. Ket may sa isuna nga Vice President ijay. Karod ni Sir Nathan Alibuyo. Okay, thank you, Brother Aldwin, and good evening kata kayo amin nga bubuya itata dito live tayo na nati lifeline ni Locos, especially man da kita katarbakwak dito yung MSU, and kastamit din da kita estudyante nga nagsuplin dito yung MSU, kaya even pa da kita at ati balbalayda nimbang rabi ito yung amin, kat I hope nga nati pinagbuya ita at ano lang, stay tuned in nga detoy at no kas pinakinagdal tayo kat umunig pa netoy pamati tayo kina Apo Hesus Kristo nga iso ti pagkapuan ti biag tayo. Good evening. Okay, praise the Lord, Sir Nathan. Kat ulitin ko nga kabsat, dito topic tayo, tatang rabi Jesus, our brand new life. Jesus is the resurrection and the life. That masarakan ti scripture tayo, kay Juan 11:25. Kunana dito, siya ti panagungar ken ti biag, kinunan ni Jesus. Di siya sinuman ang mamati kanya, uray numatay at biag tupay. Kita tada points dito'y kakabsat na pagsasaritaan tayo kat iso iti binsa-binsahan tayo, babayan kadag ito'y kakadwa tayo'y mga panelists. Ito muna nga points kunana dito'y Jesus resurrected to give us hope. Ilaeng Apo Jesus di pangnamnamaan dagiti anak na. Kasano kapay nga umuneg iti panagtalek mo ken Apo Jesus iti inaldaw a panagbiag mo. Ket denggen tayo man nga rod kapsat iti insights kuno ti revelation ni God iti biag ni Sis Marjorie. Wan kakabsat, pudno nga ni Apo Jesus kat iso na iti mangted iti dakkel nga namnama tayo. Ta ngamin, iso na kat DJ inaramid ng sakripisyo, agingga nga natay iso na J. Cross, ngam hanya nagpatingga ijay kakabsat, ka iso na kat nagungarmat laeng. Iso nga no makita tayo, DJ Victory, nga naaramid iti biag ni Apo tayo nga Jesus, mangipakpakita laeng gagayam kang kakabsat, nga iso na iti pudpudno nga Dios, ken iso na iti pudpudno nga pakasarakan tayo iti namnama tayo. So oregayan iti patay ket haan na nga kaya nga atiwan ni Apo tayo nga Jesus. But iti matmaysa nga makitak dito, iso na nga talaga iti pudpudno nga source iti namnama tayo, haan nga dito'y lubong, haan nga iti anyaman nga ada kada tayo, wano anyaman nga pigsa tayo kuma, dito'y bukod tayo nga bagi, ngamin kat dito'y lubong nga talaga, everything is temporary. So, dito'y pinagkita tayo, haan ko mga agpatinggala ang kadigiti, anyaman nga makita nga physical digiti mata tayo kakabsat, tinaskan ito'y at talaga kat makita tayo DJ Diyos nga nung DJ biag na kada tayo tapno maadaan tayo iti namnama. So dito'y panagtalek tayo kini Apo tayo nga Jesus, may sagot nga panangit makita iti panang-acknowledge tayo DJ
kina Diyos na kakabsat. Ngamin dayto inaramid na ijay cross kamong ko nga ibagbaga ore kadigiti contacts mi nga haan nga ang angaw nga talaga dijay. So DJ ayat nga impakita na kadatay kakabsat isu iti mas nga celebraran tayo han nga ditoy makungko nga Valentine's ko maitataya but the love of Jesus really isu iti kangangatuan nga klase iti ayat ket isu namat iti talaga nga paggapgapuan iti pudpud no nga namnama iti biag iti dagiti anak na isu nga as application mat makita para kanyak ditoy agtultuloy nga panagtalek ko kung kuana iti inaldaw-aldaw anyaman dagiti pagdaldalanak kanayon nga isu na iti kadwa kakabsat. So jelaeng. Praise the Lord. Sis Marge, that denggan tayo ti insight ni Sis Annie. Iso na mo ti mangnayon ka DJ topiko tayo dat ti panakailawlawag na. Thank you, Brad Alvin. Dati teksto tayo itatakat kas na ko na ni Brad Angelo, idikat very siguro familiar kada tayon kung na nandito Jesus is the resurrection and the life. Siya iti pinagungar kan siya iti biyag ko na ditoy. Panpananuti kita tayo kat anak ka diti important siya na agpaiso nga kas may sa nga mamati kat maamiris ko no kasano nga talaga iti epekto na dati panagungar ni Jesus Christ. Kat siguro nahan nga nagungar ni Jesus Christ kat siguro ti tao kat mabalin nga i-enjoy na latta iti biyagan and after that kat maditi amon ang iti pagbanagan aya. This is a very wonderful promise nga ni Apo Heso Kristo kakabsat kat nagungar. Kat dati nga pinagungar na inikan na tayo iti pudpud no nga namnama iti agda mga biyag ken even iti biyag nga agnanayon nga inkari nga kadagiti amin nga mamati. So no dagdo makanyak ket kas lang narigat nga talaga aya dati agtalek iti maysa nga tao nga saan ko nga amam mo. Ket kastamot ti kayat ni Apo Hesukristo kada tayo nga agtalek tayo ken kuana ket mapasamak laing daytoy no pudpud no nga amam mo tayo isuna. Ket makunak nga kayat ni Apo Hesukristo nga isuna lang nga talaga iti agbalin nga paggapuan iti namnamak iti biag ko kasi kas na ko na ni Sis March itatay mabalin ngamin nga dagiti siguro banag nga adda ditoy rabaw ti daga mabalin ngamin nga isu ti pangipanak iti namnamak mabalin nga no napigsa ti bagik I can say nga okay na wenno siguro no adda iti trabaho ket mabalin nga ibagak nga okay Ang ni Apo Diyos ket deti gayam ti maysa nga kayat na nga ma-develop kanyak nga no agtalek na ket isu na lang nga talaga iti pang namamaak kuma. Haan nga iti anything ada ti rabaw ti daga but to really hold on ken agtalek ken kuana nga kaya na nga talaga nga ipaay iti amin nga pagkasapulan iti anak na. So praise the Lord, Brad Alvin, di ti may i-share ko. Okay. Praise the Lord, Sis Annie. Ti panagtalay ka talaga, kakabsat, ket babaen iti pamati, ket ti pamati, iso iti panang progyanan, iti panang namnama. Aya, ket daytoy ket masarakan laeng ken ni Apo Jesus. Awagak met ni Sir Nathan, iti insights na, sir. When pod no launay nga ni Apo Hesukristo isu ti paggapuan ti namnama tayo. So personally kanyak ket nejay idi naawat ko kingkuanan mas naging may kabuluhan kasi nejay panagbiag ko ket nagkaroon ak ti hope and doon nagkaroon talaga ng dreams na parang hindi malayo. Okay? Naging mas kampante ako, mas peaceful and because alam ko na ang Panginoon ay nandyan lang sa tabi ko and He's there nga giving me always, guiding me always every time na mayroon akong pagdadaanan. So, pudno nga nadya, imbaga nadya nga the life nga talaga masarakan lang king kuana, kin Apo Hesukristo. So, ada na kita moment nga nakadown ti tao but
the moment nga talagang agsubli tayo and ma-recognize tayo nga ni Hesus Kristo ket isuti adda kada tayon nga naawat tayon ket awan ti hindi tayo makapag-entertain ti negative thoughts in our mind, but rather we will always be joyful and we are always be hopeful because muteng nga rod nga ni ti Diyos ket adda kada tayo. So no subyanan tayo kati jay Old Testament, di ba dagita tao idi ket siguro after nga dagat parang walang ti hope, but once they remember yung promise ng Panginoon nga He will send anak nga talaga nga iso ti mangtud kadakwada ti hope uno namnama. And over that iso ti but there are moment talaga nga nagkamalida, but ididimate nga talaga the promise ni God ket hang naawan, but He really fulfilled it nga integnan ni Hesus Kristo ket idi imay ni Hesus Kristo talaga nga iti iso ti naging hope ti tunggal may sakada tayon, and even idi natay hanga talaga na naawan di nga hope because iso na ket nagungar, and the more nga talaga nga nakita tayo nagungar kinkwana mamati tayo nga nagungar isuna ket di nga talaga ti hawakan tayo tapno di tayo maawan, and soon agungar tayo mat iti sabali nga tayo makipag din natin tumat kinkwana. Jay Brad Aldwin. Hey, praise the Lord. Sir Netan, pudno launay nga ti namnama kan Kristo isu iti mangted iti talna ken kapya iti biag tayo. Praise the Lord iti biagyo mga panelist. Ket may kadwa nga punto tayo kakabsat ket isu daytoy Jesus resurrected to strengthen our faith and obedience. Ti pamati ken panagtulnog tayo ket may basar ken Apo Jesus. Kasanumpay nga mapatibker ti pamatim ken Kasanumpay nga mapatibker ti pamatim ken adapay a mapadayawam ni Jesus iti inaldaw. Awagak man ni Sis Ani iti nabaknang insight nga in-reveal ni God kung kuana. Dati may kadwa nga saludsod ayak ket anat ko na ditoy kasano nga mapatibker iti awan dati it is a wonderful promise of God ni Apo Hesus Kristo nagungar kapnet iti kastakit na tinang patibker iti pamati kapnet iti kastakit makapagtulnog tayo iti Apo. Pananotek aya nga talaga nga sometimes iti pinagsurot tayo wano pinagtulnog tayo ken ni Apo talaga nga masuot datoy pamati tayo. Adi dagiti trials nga mabalin nga pagdaanan tayo kas mabalin nga dagiti agad-adal iti pinagkata dagiti naasawaan kas kada kami makasano nga padakkelan iti nasaya at dagiti ubing ken adu pay nga klase iti nakasuot ngem adu iti maysa nga very encouraging nga sasuon ni Apo Dios in relation kadatoy teksto tayo itatahakabsat ada iso na ti Efeso 1 nga kunana ditoy ket iti panakabalin nga inusar ni Apo Dios Ama tapno pagungaran na ni Apo Jesucristo ket isumat laeng iti agdama ngos usaran ni Apo Dios tatakada tayo tapno iti kastakot makapagbiag tayo nga makay-ayo ken maaramid tayo iti pagayat ti Dios. Isu nga kastigayam ti kapintas nga kari nga inted ni Apo Dios kada tayo tapno iti kastakit talaga nga awan iti pagkurangan tayo. Indeed ko na nangarod iti may sapay nga verse ket we are more than conquerors ko na kay nga saon ket
talagang in ka rin ni Apo Diyos kada tayo nga makayanan amin nga problema. So akas may isa nga Christians nga mabalin nga dumalan met kadagiti nadugog. Ket dayti man iti maysa nga mangpatigker kada tayo nga along the way dagiti amin nga mapaspasaran tayo ket no subsubyan nga talaga ket ni Apo Hesukristo nga talaga ket nagdakkel ti ipapanan iti panagungat na para kanya nga isuto ng victory. So nadaduma I admit nga adamat diti pinagkapoy iti pammatin. Nadaduma ada dagiti temptations nga mabalin siguro nga ibagat kabusor nga han kala ta mapmapanan wenno maminsan ka matlaeng nga disobey. Yung makita ko nga dati ket agto kabusor ngem dapat ket talaga nga ti aramidek ket na niya iti bagbaga iti Holy Spirit. Tano maaramid ko daytoy ket mamati ak nga talaga nga ti Apo Dios ket maayayo. So kasanok nga rod nga mapatigker iti pamatik kailangan ko nga talaga nga umuneg iti panakam-amok kani Apo Hesukristo. Babaan kadagiti personal nga pinang-meditate ko iti sasauna iti tunggal bigat. And even kadagiti kakabsa dagiti casting nga pinagdengeg kadagiti sasao ti Dios ket dakkel nga katulungan tapno addaman ti pinagbaba iti enthusiasm tayo wenno pinagtulnog tayo ni Apo ket maipasubli DJ passion tayo. So DJ laang Brad Alvin, praise God. Praise God, Sis Annie. Pudno nga may ayo tayo ni Apo Diyos, babayan iti pamati tayo, ken jay pudpudno nga panagtulnog tayo. Awagak mangarot ti sumaruno nga mangi-share, babsat ni Sis Marge. Wan kakabsat, dito makita tayo nga kuna nga Jesus resurrected for our faith and obedience. So, may nga nakita dito ket tigayam faith, wano pamati, ket kapartner na matgayam iti pinagtulnog. So, hanlang gayam nga umanay nga adda pamati, masapul gayam nga buyugan tayo mat iti aramid. Ngamin, kuna na ijay James, wano Santiago, faith without action is dead kuna na iso nga hanlang at gayam nga adda iti pamati tayo masapul ang makita di jay babaen iti panangi yaplikar tayo. So ditoy no addaan tayo iti pamati awan gayam iti rason nga haan tayo nga makapag obey kani God. Ngam kasano nga makapag-obey tayo no han tayo mat-am-am mo di jay masapul nga i-obey tayo. Iso nga ti maysa nga nakita dito at talaga ket DJ may strengthen iti dito personal love relationship wano love and faith relationship wano personal nga relationship tayo kani Apo tayo nga Hesukristo. Maiarig ko lang kaslang kuma iti may nga pamilya iti naganak ken dagiti anak. So dagiti anak amo dagiti naganak ken kuana ket adda iti panagtalek kadagiti naganak ngano ana iti ibagada ket ammo nga pagsayaatan da ket agtong palda. So kasya tayo met nga anak ti Apo ure man ana dagiti estado ti biag tayo ure anaman dagiti aramiden tayo ure agubobra tayo wenno estudyante man naasawaan man wenno single kakabsat amin ket adda iti ipaay ti Apo nga avenues wenno paraan nga makapagtulnog tayo kang kuana. Ti makitak talaga ito ngamin masapul nga biro ken tayo ti Apo tapno ti kasta DJ pinagtulnog tayo since amamo tayon ti Apo Dios awan duadwa nga iti pinagtulnog tayo ket agturong iti pakaidaydayawan ti Apo. Ket nun amamo tayon isuna kasano nga maaramid tayo DJ panangamamo tayo ken kuana kaslang ditoy nabanggit ni Sis Annie itay nga ditoy panagbasa tayo kadagiti sasauna ngamin haan tayo mat-ammo dagiti mensahe ti Apo kada tayo no han tayo nga basaen iti sasauna iti inaldaw iso nga ipammalagip laeng gagayem ken kakabsat
nga diti pinag-quiet time tayo, katahan tayo lang nga diti i-treat as an routine, wenno kas lang gagangay laeng nga parte iti aldaw tayo. But we should treat this as diti talaga nga napaka-importante nga paset iti aldaw tayo, nganuhan tayo nga maaramid dijay, ket kasalanghaan nga kumpleto. Kas lang adano ka iti kurang na. Dijay may isang aldaw ko para kanyak. So nga we should develop kakabsat ditoy non-unog pay nga panaki relate tayo ti Apo, panaki communicate tayo kung pana, babaen iti pinagbasa kadigiti sa sauna kan panagkarkararag. Diyan lang bro. Okay, praise the Lord. Sis Marjorie. Kata naibaga naman ditoy, naibaga ni Sis Marge nga biroken tayo ni Apo Jesus, babaen toy non-uneg nga panagbasa wenno DJ makunkuna nga quiet time. DJ gayam ti sikreto tapno tumipker ti pamati ken panagtulnog tayo. Amen. Kata awagak met ni Sir Nathan para iti insight na. Thank you, Brad Aldwin. When nga ron ni nagungar ni Apo Hesus Kristo tapno mapatibker pa di pamati tayo pinangsurtay yung kuha na ng kasano ko na tayo kasano tayo nga ron nga ma-strengthen or ma-deepen pa di faith tayo and our obedience. So personally kanya no kasanok nga patpatibkiren ti pamatik najay talagang i-immerse ko mo at najay pagik iti word na tinaldaw-aldaw babayan ti pinag-quiet time ken pinag-meditate nga talaga najay word na because through His word mas lalo tayo nga mamamo ni Hesus Kristo na siya sino at talaga kingkwana di tayo maamuan how good He is at maamuan tayo mo na dagiti promises na and the more nga nabibuild na yung relationship and the more nga makapag-rely tayo kay Kuana and medyo nga rod kas detay imbagada tayo nga no yung relationship ti may isang parents kuma uno even pa nga parents at kitay sabsabali nga tao di ba no sabsabali nga tao hantay mo basta-basta rely kay Kuana no di bagada ket di tayo mo talaga patyen ka kagad because di tayo nga ron amoy suna. But the moment nga talaga nga amoy tayo suna kat mamati tayo nga di tayo pulos may sagmak awan ti pag ano tayo then we can rely. So ganun din yung relationship natin sa Panginoon. No mapauneg tayo mamamu tayo nga talaga isuna babaen ti pinag-meditate pinagbasa ka dagiti ano na makita tayo talaga no, sa sino suna we can rely on His promises and then we could actually parang ano na lang yan it's just like kusa na lang yung ano natin talagang mag-obey tayo. But also I would like to emphasize that importante ng we should also acknowledge very keen tayo nga mga knowledge kadagiti mighty workings ni God makita tayo titinggal aldaw nga dagiti changes and dun yung mga mas lalo personally kanya mas lalo pa nga mas mapatigker na jay pamatik kingkwana and the more nga agubeag nga nejay ibagbagana. Okay, so for instance na talagang out of love nga talaga kung ma-share nejay gospel to other people and the more nga kahit tayo nga i-build yung relationship tayo with other people tapno may extend yung love nga na-receive tayo kini Apo Diyos. And the more that we do that, the more nga talaga that we could rely on Jesus Christ. At doon mas nagiging malalim that we could stand in whatever circumstances na kingkwana. Okay? Makapag-stand tayo firmly kini Apo Diyos kadagi promises na. Brother Aldwin. Okay, praise the Lord, Sir Nathan. Nalawag
ngayon baga ni Sir Netan nga kasapulan tayo ngam amuan ni Jesucristo. I-acknowledge tayo isuna the mighty working in our lives, iti inaldaw-aldaw. Kasi maminsan, sa tayo ang ma-acknowledge no ada na imbag, ang no madi, kas lang narigat tayo. Kaya nga agyaman kang kuana. So, dijay kakabsat, ti kabuan, ti point 2, kat isaruno tayo, J.3, kakabsat. Una na ditoy, Jesus resurrected to secure our life. Iti agdama ken iti masakbayan ket addalaeng ken Apo Jesus. Kasano ka nga rod nga agbiag iti inaldaw nga ammom nga secure ti biag mo ken Apo Jesucristo. Okay, nagpintas nga saludsod. Awagak man nga rod ni Sir Nathan, nga iso na iti umuna nga share. Sir? Sige, Brad Alvin, nakapimpindas dito. Yeah, Jesus Jesus resurrected to secure our life. Ngayon, madamag tayo siguro kada kitag buya, no? Saan ba talaga, ano ba yung source ng kanilang security in life? Duma siguro, nagitag basbasa, nagitag studies da. Okay, so that's the reason why they are nga basbasa. Nagitay mo very in love, mabaling nga ti source ti security daket detay loved ones da. And of course, nagitay daduma pa ti source of security da, mabaling nga trabaho, ti family, and ando pa ti source of security. Pero dito ay nalawag na ti bagbagana nga Jesus is our security in life. Awan ti sabalin nga security tayo because Jesus Christ ket hangag value de love na kada tayo. Na talagang he will always be there with us. Okay? He was willing to give his life for us, okay? Para ma-save tayo. So how much more nga rod nga itig na pay ti sabali nga dawatan taking kuana. So awan siguro na ya ti mabalintay nga dawatonen king kuana no tutuusan because he have already given his life for us. Kaya no tagdama may bagak nga mabalin nga mapukaw amin dito pero najay relationship ko kini God ket haan nga pulos nga agmawmaw nga balis nga ag value. Kaya I always nga talaga nga i-base dijay life ko king kuana nga masapulak lang dijay security na and mapaunag babaen nga di pinang-build dijay relationship by doing his work because doon natin nakikita how he used us. Okay? No, iramid tayo dagi bagbagana ket makita tayo na jay mapasamak when na jay magapuanan because of our relationship and the more na talagang mas mapaunig na jay total reliance taking kuana and the more na nabibuild yung security natin. So Jesus is our security. Okay. Thank you, sir. Praise the Lord. Mabalin. Kuna ni Sir Netan, mabalin na mapukaw amin. Ngem, jay panagayat ni Christ, ket agnanayon. So nga, jay ti security tayo, jay ayat ni Jesu Cristo kada tayo. So, awagak mo ni Sis Annie, iti may bagana. Pintas dati topic number 3. Kuna na dito ay Jesus resurrected to secure our life. Aside from di pinangipaay or panakiipaay ti eternal life babaan iti panagungar ni Apo Jesucristo iso nagayam ket nagungar haan laeng nga to secure or to give us eternal life but DJ kari nga kaya na tayo nga pagbalinan nga kasken kuana to be like Christ in every way, every day of our life.
So panpananutik itatay ket kwa, adu nga talaga met dagiti mabalin nga paka-challengean tayo iti pinagtulnog tayo ken ni Apo Hesukristo. Ngem kayat ni Apo Hesukristo nga ma-develop kada tayo ket malagip ko man deti father-son or father-child relationship. Siguro ket pamilyar kada tayo deti picture nga di minsan nga ama ket ipangato na di anak na deti kaslalang ay-aywanan na di anak na, and sometimes it's a joy to a father nga ipalangato ko na di anak na sa namot ng sipawan. So dahil tikit na lagi ko nga illustration, iti kayat ni Apo Diyos nga pagbalinan iti biyag tayo the moment nga italik tayo, iti biyag tayo kenkwana. Kas may isa nga anak ket hana nga panpanunutin no, baka hanak kaya nga sipawan ti father ko when iti amak panana. But he is enjoying, di ba? Kasi dati ubing aggargarak-gak no ko agkat katawa kasi magusto na dati may ipangato. So I realize ka dati nga picture kakabsat nga ni Apo Hesukristo kayat na nga the moment nga agtalek ak kenkwana, kayat na nga ma-enjoy ko iti biyag ko kenkwana without worries in life. Iso nga ko na nagjijan 10:10, I have come that you may have life and have it abundantly. But this is a big challenge kakabsat. Nadaduma mga talaga gamin ket adto ti pinag-doubt tayo lalo no maka-experience tayo ti pinagrigat, wenno nadaduma ket agkurang, wenno dati kasla as worker iti may nga employee iti gobyerno nadaduma ti kabutbutong ko nga work nga talaga ket deadline. Ang daduma ket haan ko amo no kasano nga ibit iti deadline with all my responsibilities agigibdan no daduma. Ngem ni Apo Diyos ket daytoy ti kayat na nga ma-experience ko to fully trust in Him nga He is able to secure my life in everything na pagkasapulak. So as an application kada ti kakabsat ket na-realize ko nga nadaduma ket agkurang nakpay gayam ti pagkamamo ken ni Apo. Kasi nadaduma ipakita na nga anak kayak nga aramiden detoy. So makita nga kaya na nga talaga, kaya na nga i-save, kaya na nga i-secure. Yung naaddan man the times nga medyo very challenging the situation. Adaman deti pinag-doubt iti panunot ko. And I remember, yung may nga song kinantamin sa Dirabi, Be Magnified. Kunana DJ ket I have made you too small in my eyes, O Lord. Forgive me, kunana, that I have believed in a lie, that you are unable to save me. So nakita nga dati nga kanta ket ibagbaga na nga he is weak, daduma ket agkurang ti pamati na. Ngem isu na ket kanayon nga umasideg ken ni Apo ta na-understand na that Jesus Christ is the only security nga talaga nga mapagtalkan. Hindi lang Brad Alvin. Okay, praise the Lord. Sis, nalawag. Nga ti panagungar ni Christ ket mangipakpakita nga mabalin tayo met nga agbiag kas jay panagbiag na. Ket daytoy ti biag nga secured. Yeah? So, yun. Awagak mat ni Sis Marge. One kakabsat, in addition kadagiti na ibagada sis ani ken ni Sir Nathan, di may isang question nga may ti panunot ko ket ayan na pay ba iti safe nga lugar. So may salang iti sungbat kakabsat, the safest place nga talaga ket iti sidong ni Apo tayong Hesukristo. Kas kadagiti na i-share mat kada tayon ken iti akan kanayon nga i-share tay talaga nga diti ni Apo Jesus isuna iti source iti pudpudno nga security ti maysa nga tao ta DJ nga rod inaramid na nga isu iti way nga nagkaron tayo nga rod iti biag nga agnanayon and looking forward to that nga talaga. Uray siya kakabsat ididamok nga mangag iti gospel han nga nag-sink in nga dagos kanyak naulit nga na-share uli kanyak iti gospel until such a time nga impakaawat ni Apo Diyos by the Holy Spirit. Ito nga idinaawatak daytoy kunakit Lord talaga gayam nga you are very amazing. So it's not really han tayo nga dite kumatagtagibas siton dite power
nga adda iti ebanghelyo kakabsat, nakita ka talaga daytoy gospel, and I experience it myself personally nga isu iti addaan iti power nga mangbalbaliw kaniak. And haan nga dagiti addaman iti lubong kas dagiti ko na doknetan itatay nga iti uray man nakaradwar kan wenno agtrabaho kan, mabalin nga in a split of a second ket mapukaw dijay uray man kasano ti kinabaknang ti maysa nga tao, mabalin nga ikaten maawan dagijay. Isu nga ti pudpudno nga seguridad, security tayo atal talaga ket nilaeng Jesus Christ. So, kas maysa nga application, kasano nga mapatibkal daytoy, kasano nga ma-i-claim tayo daytoy. Maysa lang ditoy kakabsat nga wagas ditoy, haan tayo nga suminsina iti relasyon tayo ken ni Apo Jesus. So, digijay challenges, problems nga mabalin nga ma-encounter tayo, haan ko mga digiti kakabsat iti makaumanay nga agsanod wenno stop tayo iti panagserbi wenno panag-obey tayo ken ni Jesus Christ. No di ket di mabalin nga aramiden tayo digiti nga inspiration, ngamin marikna tayo met ano dediket ko asawan mabalin nga aramaten daytoy nga pasamak tapno di kasakit umunagpay DJ faith tayo umat kini Jesus Christ. So our dependence with God lalalo tayo pa nga ma-develop no adda dagito umay nga pakasuotan tayo. So ag-continue laeng iti panag-obey kani Jesus Christ. Continue nga i-share tayo mat kadagiti nadumado mga tattao daytoy inaramid na tapno ti kastaket ma'am-ammoda mat isuna. And daytoy through Jesus Christ laeng mo talaga addaan tayo iti pudpudno nga hope, iti biag ken iti security tayo awanen iti sabali payo. Praise the Lord. So, ti simple summary na kabsat, dagiti nga puntos, dagiti talo nga puntos, dagiti Jesus resurrected to give us hope. Ti nakita ko mat ditoy, ti pakasarakan laeng at talaga tinamnama ken ni Apo Jesus saan nga iti sabali nga tao, saan nga iti maysa nga banag, saan nga dagiti material banbanag ditoy lubong, saan nga ditoy lubong, saan nga iti adal tayo, ang runa na saan nga iti bukod tayo nga bagi. Kahit nangasawen nga maddaan gayam tinananay nga panagtalek ken Apo Jesus ta isu ti sibubukel nga namnama tayo. So dito may kadwa nga punto una na ditoy Jesus resurrected to strengthen our faith and obedience. Dalawag nga ibagbaga ti Biblia no kasano ti pamati ken panagtulnog ni Apo Jesus ti Dios. Oray pay ti punto nga panakatay na ket inpakita na ti panagtulnog na. Itinaldawal daw kasapulan iti pamati ken panagtulnog ken Apo Jesus. Isu nga rod nga kasapulan nga idanon tayo tinaimbaga damag may papan ken kuana ni Jesucristo kadagiti tattao. Ket aramiden tayo daytoy itin impapusuan wenno addaan panagtalek ken ayat ken ni Kristo. Ti pamati ken panagtulnog ken Apo Dios ket masapul nga DJ partner ako na ni Sis Marcy Tatay saan nga mabalin nga kunen tayo nga mamatiak ken Apo Dios Apo Jesus ngem kayat ti agtulnog. No adda pamati ti resulta na ket jay kusa nga panagtulnog. Ket ti may katlo Jesus resurrected to secure our life. Iti pinangawat tayo ken Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan ket nataan tayo iti relasyon ken kuana daytoy iti katatagdedan nga napasamak iti biag ti maysa nga tao. Ti seguridad ti biag ket adda ken Kristo babaen iti agtultuloy nga agbiag iti pagayatan na. Kuana kinuna ti San Juan 10:10 imayak tapno madan kayo ti biag nga wan pagkurangan na. Ngaro itultuloy tayo nga usaren ti biag tayo iti pakaidayawan ken pakaigloryaan na. Amen ba?
Amen. So, awagak man nga rod ni Sir Nathan para iti gospel presentation. Okay, so good evening mga kapatid. Okay, so kalpasan ti pinagdangig tayo kadatay kapanpanunutan mi ken dagiti experiences mi kat mamatiak nga dakay ngagdingdingig kat adumet dagiti realization yo nga deti nga talaga ti mangiturong wenno mangilawlawag kada kayo nga mas mawatan yo iti pagayatan ti ti Dios iti biag tayo. Okay, ngem ti saludsod ita no damag kada kayo sinno kadi ti paggapuan ti namnamayo ti agdama at the present life. Ken sinno pa ti paggapuan met ti namnamayo iti masakbayan ni jay kung kunatay nga biag nga agnanayon. Adda na tayo may isa patalastas ti TV when dati pagsasao tayo ba duman expression tayo kanino kayo bumabangon. So sino ba talaga? Okay, so siguro tito kalbigat nga makaring tayo saludsudon tayo or masaludsud ko no paggapuan nga talaga ti motivation or inspiration nyo in life. So dagiti daduma mabalin nga ti trabaho da, mabalin nga ti pamilya da, ti may bagada nga paggapuan ti inspirasyon da. Dagiti daduma mabalin pa nga makunada met nga netipigsada. Okay, because they believe nga talaga natin na karadkad ket adar ko na adang arte pagsasaw no at karadkad tayo ket mabalin tay nga makapagtrabaho ket may tigtay ti husto kada ti pamilya tayo. Ngem deti bakit umanayan nga talaga nga assurance tayo. Tapno may tigtayo ti or may bigay may tigtayo ti pamilya tayo amin nga pagkasapulan da. Okay, so masaludsud ko kada kayo tapno mas ano pay kasano nga roden no maawan ti pigsam, kasano nga roden no maawan ti trabaho, kasano nga roden no maawan ti anges mo. Could you imagine jay life mo or could you imagine jay life ti pamilyam no maawan amin dagitoy. So ti pagdarikmak mabalin nga mapukaw daytoy. Nati biag tayo, nati pigsa tayo, even nati kwarta nga no dadto maket isot ti Jojosan ti dadtuman. Ngem mabalin nga mapukaw ti pagdarikmat ko naktatayan. So kakabsat ano kada kayo tatada pa opportunidad tayo nga mangsapul nga talaga dayjay security tayo, generative care nga pagsanggiran tayo ti biag nga awan sa balin no diket ni Apo Heso Kristo. Isu ti native care nga namnama itunggal may sa kada tayo. So no itinaglabas ket hangay suna ti pagsanggiram no diket di ti maysa nga tao wenno ti materyales wenno ti pigsam wenno ti dadumapay nga tattao nga ti paggapgapuan amin nga inspirasyon mo isuain ti paggagapuan ti pamatim nga parang isudat ti kabuuan ti biag mo kabsat dawatek nga awatem ni Heso Kristo ta isulaeng ti pudpudno nga pagsanggiran tayo. Awanen ti sabali kas kuno net topic tayo, Jesus is the resurrection and the life. So itangarod nga gundaway no may sikaket matigtignay nga itigtignayan na kati Dios ket awisen ka nga awatem ni Apo Heso Kristo a Dios ken mangisalakan mo. Tay suna laeng ti pakasapulan ti pudpudno a biag ken biag nga agnanayon. So awisen ka kabsat nga dumawat ka ti pamakawan ti dagiti basbasol mo iti napalabas ken iti agdama kang runaan na no dagitay konakon nga ni
dagiti na-entertain mo nga parang ti biyag mo lang ti jujusem pinapalabas or ti materyales wala ti pamilyam. Okay? So itatay magbaga ti Dios nga talaga nga isuna laeng ti source ti biyag tayo. So awisan kakabsat ti pinangisukom iti biyag mo ken kuana ket dawatem ni Hesukristo nga isu ti Dios ken puon ti biyag mo. Dawatem ti pamakawan ken kuana ta isuna ket sindadaan namang pakawan kada tayo no ipakumbaba tayo agpakumbaba tayo ken kuana ket awaten tayo isuna as Dios tayo nga kaingatuan. Okay, so itangarod dawatin kayo nga kararag tayo kapsat o apo Dios dawatek ti pamakawan mo no ti naglabas ket balbaliwaen ka or Lord God nga ti pagpupukusan ti biyag ko ket ti materyales ti pamilya wenno ti barkada wenno ti pinagbasak even ti profession ko. Lord, pakawanan na kami no dagiti tinen-entertain me ti naglabas. Pudno nga na kayo ti source ti biyag nga agnanayon, na kayo ti pagsanggiran mi nga native care o God. So itang aldaw, itang kanito dawatek o Lord nga sumurek ka iti puso. Ket sikati agnaeng iti ken agari iti puso mi tatangal daw o Lord God ken ti agnanayon dawatek met iti Espiritu Santo nga isu ti mangidalan kanyak ti inaldaw-aldaw ken mangpatibker pa iti pammatik tapno madyak mayawan ket agyaman ako o Dios ti pamakawan mo ket agyaman ak pa iti pinangisagot mo ti biag nga agnanayon. Amin dagitoy dawaten mi ti nasamit nga nagan ti anak mo ni Hesukristo. Amen. Glory to God. Gayon kay kakabsat. Ket iti panag ngudo ti dating aramid tayo. Awagak man ni Sis Annie para iti announcement kan closing prayer. Okay, so dati nga ro dati pinaglupas dating activity tayon dati topic review ket dagiti sa magmamano nga announcement kakabsat. O ti daytoy nga iti kada lawas ada dagiti activities tayo hanlang nga basta nga activities dagiti kakabsat no dagiti ket very important nga fellowship nga mabalin nga isu ti mangtulong kada tayo wenno katulungan tayo kunak kuma tapno iti kasta ket maspay nga mapauneg tayo iti pammati tayo ket makapagtulnog tayo wholeheartedly ken ni Apo Jesucristo. So reminder that lifeline tayo kada Miyerkules kakabsat mangrugi iti alas 6 hanggang alas 7 iti rabii kangronaan na wenno karamraman na kunak kuma dati lifeline topic review manipud iti Lunes hanggang iti Sabado tapno iti kasta ket mas nga maawatan tayo pay no anya iti topiko iti Wednesday iti virtual consolidation fellowship tayo. Kastamot iti DIP maawis itunggal maysa day in prayer and fasting iti kada umuna nga Sabado iti bulan kakabsat dahil tiket aramiden tayo tapno iti kasta kas nakuna tayo itatay masapul nga umuneg iti pannakam ammo tayo ken ni Apo Jesucristo tapno iti kasta maitalek tayo ken kuana wenno maisuko tayo iti biag tayo ken kuana. Adda dagiti upcoming events tayo kakabsat daytoy Freedom in Christ nga series tayo dati ket mapasamak to no February 19 datoy Sabado para iti nakaisagana dagiti contacts dagiti kakabsat tayo nga ag EGR wenno agaten iti Freedom in Christ into no February 26.
So datoy FIC wenno EGR tayo kakabsat ket kada moodi nga Sabado iti bulan. So that will be on February 26. Ken kastamat maawis itong galmay sa kada tayo amin nga let us be faithful nga agatendar kadetoy Sunday worship service tayo. Kas ko na EJ Hebrews 10 nga saan tayo mga agsardeng nga agigimong ta dayto iti mangtulong kada tayo tapno iti kastakit agbalin tayo nga natibker. Kang runaan nat adda tayon kadagiti last days. Okay, adapay iti dagitay dati Sunday worship service tayo kakabsat ket 8:30 hanggang 10 a.m. adda iti agatendar iti live via Facebook ngem addamat dagiti agatendar nga kakabsat iti Cap Building iti Lawag. And also we are having our epistle class dati ket kada Domingo at 1:30 to 2:30 tapno mas pay nga talaga nga agrod itong galmay sa. So, DJ Laang, I hope ngayon to na sumarano kakabsat ket at datay tuman amin dito yan. Maka-tune in tayo ket ag-learn tayo. Good evening and God bless everyone. Ag-closing prayer tayo nga, Rodan. Let us pray. Manen apo agyaman kami kadaytoy nagundaway ta nalpas mi daytoy topic review ket pagyamanan mi apo iti pinangidalan kada kami ti Espiritu Santo tapno iti kastakit mapauneg dagiti lessons nga kayat yung nga talaga nga maipasagupsop iti puso ti tunggal may sa kada kami ket pagyamanan mi apo iti pinangipalagip mo kada kami nga da kayo o Apo Hesu Kristo da kayo ti panagungar ken da kayo iti biag ket pagyamanan mi Apo nga inikan na kami iti daytoy nga gundaway iti naon-uneg nga pannakaawat nga da kayo nga talaga laeng iti paggapuan iti namnama mi kadagiti banbanag iti agdama ken iti biag nga masangbayan. Dagitoy Apo ti dawdawat mi ket sapay ko mata dagiti lessons nga naadal mi itatta ket agtalin na ed iti puspuso mi ket mayaplikar mi kadagiti sumarsaran nga aldaw. Dagiti Apo iti dawdawat mi tinasamit nga naket Apo mi nga Hesukristo. Amen. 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 Okay. Kaway-kaway sa mga contacts. God bless everyone. Thank Okay, you, so kakabsat. Good evening. Ay, kadagiti kakabsat. See you again. So, Johnson. invite tayo dagiti contact sa yung agatenda every Monday. Alisard, Alupay. God bless. God bless you. Bye-bye. God bless everyone. See you again next week. Monday. Praise the Lord. Mhm.